Ok, tutan cu Joshua Van le Pandua ci an i tonnak kong kha hot news hi ca khan tlawmpal te ka vun chim ve lai. Ok. Hi zapi nih kan theih bantukin mipi hmai kha an vun tonter hna tikah khan Dena hoih nih khan mipi lei kha hina pahnih hi biahal nan duhmi hna ma tiah a vun chim. Kha tikah khan mipi lei khan minung pakhat a tho i a dir i Joshua Van kha direct in a vun hal. Hi Joshua Van ti han ṭhutnak ah hmaitonh i a rak ṭhumi mipi nih khan pakhat pa nih khan Joshua Van kha direct in bia vun halmi cu a liamcia caan ah khan Panduacia nih ni ṭhut lio kha ka hmu. Puai a dongh lei ah vanchiat ah Panduacia kha a van a kiak i mipi tampi zong nih a van ṭhat caah a tei an in ti i na van hrimhrim a rak ṭha tiah Joshua Van khan a van ṭhat caah Panduacia hin a tei ti lei khan a vun chim. Cun bia a peh rihmi cu hi kong he pehtlai in atu ah mace puai mu cenet lo i i ṭhuat ṭhannak caan ṭha na ngeih tik hin mipi sinah zei ti dah chim na duh ti khan Joshua Van kha a vun ti. A chim duhmi cu na van ṭhat caah a ban kiak in a tei i atu an in i ṭhuat ṭhan lai tikah mipi sinah zei bia na chim lai ti kha a vun hal duhmi si. Kha tikah Joshua Van nih lehmi cu a dih ciami cu dih cang. Sihmanhsehlaw September ni 19 ah khin a tukot in ka chuih lai ka rak chimhhrin lai ti khan a vun chim. A chim duhmi cu September ni 19 ah khin nan zapi hmuh hmai ah a tukot in ka chuih lai ka rak chimhhrin lai sungmah piahmi ti khan a vun ti. Kha kong he pehtlai an vun hal chapmi cu nanmah pahnih i huatnak le vei i ralnak lei si loin Pandocia cungah direct si lo zongin na vanṭhat caah na tei an in timi hi a taktak ahcun hma kha pu hlah sehlaw Pandocia nih cun mah an tei ko lai. Hma kha rak pu hlah sehlaw Pandocia nih mah teinak cu hmuh ko lai ti khan an vun hal ṭhan. Kha tikah Joshua nih lehmi hna cu kha ti khan rak si sehlaw hma kha rak pu hlah sehlaw mah ti khan rak si sehlaw kha ni ah khan chimhhrin cia velh i chimhhrin cia si cang lai ti. A chim duhmi cu hma kha rak pu hlah sehlaw kha ni ah khan ka chimhhrin cang hnga ti kha a vun chim duhmi si. A pe rihmi cu nan i fiang men le tiah ka zumh ka chim duhmi nan i fiang men le ti ka zumh a vun ti. Khakha cu Joshua nih a hman tawnmi Unonimi what I mean timi kha a vun si i a chim tawnmi bia kha a vun peh. Mah dih hnu ah a peh rihmi cu September ni 19 khi a vui hnihnak chimhhrinnak caanṭha ka hmuhmi a si ti kha a vun chim. September ni 19 khi Pandaw cia a vui hnihnak cawnpiaknak caanṭha ka hmuh ti khan a vun chim. Ka hin next a donghnak. I kha kong he pehtlai in Pandocia leitu khan an i mer i Pandocia kha an vun hal i atu hi Joshua Van nih a chimmi kong he pehtlai zeidah na chim na duh ti kha a vun ti. Hi mah ah khan biahaltu dena hawi nih kan bia peh thluahmah mi cu a liamcia caan ah khan nangmah he bia kan i ruah lio khan na chim tawnmi kha Joshua Van he sin sin sia ka ngei rih ee zian na ti mi pawl kong he pehtlai in ti khan Dena nih khan Pandoja nih a rak chim tawnmi bia kha vun chim pah khan atu i Joshua Van he nan i tonmi ding ah hin tunai ah Joshua Van nih a chimmi kong he pehtlai in zeidah chim na duh ti khan Pandoja kha Dena nih vun hal i a voikhatnak bik ah a kam va fawp seh ti a chim duhmi cu Joshua Van nih a chimmi kha a fah tuk. ပထမဦးဆုံး ပလုတ်ကျင်းဖုလူတယ်လို့ငါထင်တယ် First he need to wash his mouth ti a chim duhmi cu a kam va fawp seh. Hihi zeiruang dah a chim ve ti cun Joshua Van khan a van ṭhat caah Pandoja na tei in ti ruang khan Joshua Van zong nih khan a van ṭhat ruangah a tei lonak kong zeitluk dah a ngamhnak kong a chimmi kha Pandoja nih a fahsak tuk ve caah khan a kam va fawp seh timi si. A taktak ahcun Joshua Van nih biachia chimmi um lo mu. Mah dih hnu a chim duhmi cu kei cu ka chuak i kehnak cu vei Brazil si Brazil kha ka upat vawleicung champion ka si timi pawl kha a chim tik khan bia kha a sau tuk i vei ah September ni 19 in vawleicung ah a kawng sung UFC fighter ka si ṭhan lai ti pawl kha vun chim tikah khan Joshua Van nih cun atu hi tuanbia chim ah kan ra lo. A herhmi chim ah kan ra vun ti. Pandocia kha a thin vun hung i mah tikah khan Joshua nih sicun zeidah na duh? zei si duh a vun ti an vun i sik nik mi kha si. Kha kong he pehtlai ka chim duhmi cu zei ti si ti cun upa pawl cu tuan biachim kan huam tuk, biasaunak, biavelnak chim kan huam tuk. Sihmanhsehlaw tuchan mino cu a herhmi lawnglawng an chim. Joshua Van nih khan biachia chimmi kha si loin mi nih vanchiat caah Panraw caah vanchiat caah Joshua Van vanṭhat caah a tei ti pawl kha a tam tuk tikah khan Joshua Van zong nih zeitluk a thiam a ngamh vemi aa saihchiah vemi a sinak kong kha a vun chim i hnuk kha tampi va pe law hnuk tu va ding seh timi te pawl a tinak zong kha a ruang cu hnuk va ding seh timi cu hnuk din cu ruh fehnak hliahcang fehnak si cu mu. Pinya ta papa nih a chimmi si cun mipi bia ruangah bia chim si. Pandocia kha biafak in a ti lo. Mah zong ah khan Pandocia nih khan a volh ti hna volh nan shut up ti lawng kha Joshua Van nih ti. Chim duhmi cu Joshua Van khi biachia zong chim lo. A chimmi khi mipi pressure ruangah khin a chim ti khan Pandocia nih kha kha a fah sak tuk. I tuanbia te hna kha vun chim ti khan mino nih kha khan huam lo. Mah kha si. Kha te kha Tlawmpal te sharing tuah kan duhmi hna si. Thank you for watching.